Petugas kebersihan rajeg mersihang wewidangan Pantai Kedonganan saking luu kiriman sangkaning pangrauh angin baret. Luu kiriman inucap akéhan marupa carang taru sané numpuk kantos tegeh langkungan 5 méter. Asapuniki kahanan Pantai Kedonganan Badung, selain olih tim liputan Bali TV, ring tanggal 25 Januari, kapanggih ring pasisi Pantai Kedonganan kacemarin luu kiriman, sané akéhan marupa carang kayu miwah luu plastik. Ring sajeroning mersihang Pantai Kedonganan inucap, petugas kebersihan mabersih ngawit saking semeng kawantu alat berat. Manut krama irika, luu kiriman marupa taru miwah plastik inucap sinarengan ring pangrauh angin baret. Galahnyané nénten janten, luu kiriman anyut kantos ka pasisi, raris kabersihang nganggén alat berat, mawinan tarunyané akéh tur ageng. Rawi mangkin, luu taru katumpuk kantos tegeh langkungan 5 méter, sinambi ngantosang mangkut ka tempat pembuangan. Kramané ngicén apresiasi majeng petugas kebersihan sané sampun mersihang luu sané dahat akéh. Kramané ngaptiang, luu taru inucap digelis mangkut mangdané nénten ngulgul bendegané ritatkala mencar ka segara. Kramané taler sampun uning indik pikobet penutupan TPA Suwung sané mawasana ring pangangkutan luu. Untuk saya pribadi, sampah ini segera aja diangkut. Kita itu kan istilahnya tidak tahu pariwisata. Kalau sudah, jangankan bule, kita aja sudah lokal, sudah sampah sudah penuh rasanya, Pak. Ya, supaya tidak ada gangguan untuk jalan kerja kan. Nanti siapa tahu ada apa, pecahan apa, kayu itu kan. Kita tak ada alas kaki untuk ke barat timur itu. Iya, iya. Nénten wantah ring Pantai Kedonganan, angin baret sakadi warsa-warsa sadurungnyané setata nyemerin tur ngosekin pasisi Bali antuk luu kiriman, selantang pasisi Jimbaran, Kedonganan Kelan, Pantai Jerman, Kuta Legian, kantos Seminyak, soroh luu sané nyemerin kantun pateh, inggih punika carang kayu miwah luu plastik. Samaliha, luu taru inucap kantun mawiguna majeng iman, sané kaanggén kayu bakar, dané taler ngaptiang sida mulihang taru berkualitas sané kaduduk ring pasisiné. Kayu bakar. Jenis apa yang Pak cari? Ya, nggak pilih-pilih kayu, yang penting kayu bakar, cari kayu bakar. Berarti untuk dapur sehari-hari, Pak, ya? Iya, dapur sehari-hari. Berapa banyak yang bisa Pak angkut, Pak? Ya, tiap hari yang ngambil nggak ketang satu rit, dua rit, semampunya lah. Riasa, Bali TV.